Kenya Kwanza kũtwaĩĩsya ũteti Isiolo, Azimio yĩ Mount Kenya. Ĩkoani ĩũlũ wa kana Sonko nũkwĩtya kĩvĩla kũendeea mũthenyanĩ wa ũnĩ. Mwaitũ ũmwe kwĩtya ũtethyo wa ũiiti kwa mwana wake. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Kĩkundi kya ũkunĩkĩli kya Intel Research Solutions, IRS, nĩ kyaweta kana kwĩanana na ũkunĩkĩli woo wĩonany'a kana mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwe ũtongoetye kĩnguma sya ũteti ena kĩlungu kya 49.9, aatĩĩwe nĩ ndongoi ya Azimio Raila Odinga na kĩlungu kya 42.5, George Wajackoyah wa Roots Party ena kĩlungu kya 2.8, nake David Mwaure wa Agano Party ena kĩlungu kya 1.1. Ũkunĩkĩli ũsu ĩngĩ wĩonany'a kana kĩlungu kya 3.7 kya Akenya mainamba ũtw'a ũla meũkwata mbau ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba, Raila ena kĩlungu kya 52.2 ĩũlũ wa ĩana, Ruto ena kĩlungu kya 39.5, Wajackoyah ena kĩlungu kya 3 na Mwaure ena kĩlungu kya 1.5. Namo ala matanamba ũtw'a nĩ kĩlungu kya 3.6. Benjamin Mwaka ena ĩ ngewa. Harambee! Nĩ mĩthenya 34 yoka ĩtialĩte ene nthĩ mathi ĩlevenĩ kũmũnyuva mũsumbĩ woo wa katano na silikalĩ ĩmbya. Ũteti wa kũsindana vinya katĩkatĩ wa mbalasi ilĩ nene, mũteti wa ũsumbĩ na kyama kya UDA ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, mũnini wa President Doctor William Ruto na mũkitĩi wa ũsumbĩ na ngwatanĩo kyama ya Azimio One Kenya Raila Odinga, nĩũendee kũvyũva kĩla mũthenya. Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Ĩtina wa ateti onthe ana ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kũtangaasa anini moo o ũndũ ũmwe na manifesto syoo, savalĩ ya kũthi State House yonekana yĩ mokonĩ ma mũnini wa President Doctor William Ruto. Ũkunĩkĩli wa ikundi ya Intel Research Solutions, IRS, na ũla ũkonisye akũni ma kula mbee wa 23,000, wĩonany'a kambeini ikaendeea ũndũ silye kwa oyu, Ruto nĩ ũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ na savalĩ ya mbee ya kula ii sya ũsumbĩ kwa ũtalo wa mbee wa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa ĩana kwongela kula ĩmwe. With one month of intense campaign, if he's, let's say, on average is 50%, going by the numbers, I think he's likely to have the first win. He's likely to convince the 50 plus one voters. But one day in politics is way too long. We hope they, like, there's a video clip already circulating, depending on how he comes out to defend himself, things could change. But from the figures, he's likely to have a lead without a runoff. Wikendi ĩĩ ĩthelile, Ruto atindĩile ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua ya Mount Kenya, kauntinĩ sya Embu, Tharaka Nithi na Meru. Ĩlembeta ya Mount Kenya ĩla yĩmũtw'ĩkĩte vanene nthĩnĩ wa ũteti ũũ wa ũsumbĩ. Nake Raila Odinga e mũsyĩ ĩlembetanĩ ya Nyanza kũtasyĩlasya namba na kula ya block. Ũkunĩkĩli ũũ wa IRS ũmwiĩte Ruto mbee wa Raila na kĩlungu kĩnene mũno nthĩnĩ wa malembeta ala meũmũkwata mbau ta Mount Kenya, Rift Valley, Western na North Eastern, ala Raila ũtongoetye Ilovi, Kĩsũanĩ, Nyanza na ĩlembeta ya Ũkamba. So the mountain has significantly rallied behind the deputy president, despite the intense lobby by the Odinga camp. And you see, Martha and Rigathi come from the mountain region. And we have seen from the data from the mountain region, there's a significant difference, over 30%, both in Mount Kenya and Mount Kenya in diaspora, that is in Laikipia and Nakuru. So if we are going to go by that data, and assuming that it is the both, now that they've already declared who their running mate is, then Rigathi is appealing more. Kwĩanana na register ya mũthya ya akũni ma kula, IEBC ĩnawetie kana ĩũlũ wa kula syonthe milioni 22.1, amũika nĩ kula milioni 8.8. Ũkunĩkĩli ũũ wa IRS wĩonany'a kana Ruto akwatĩtwe mbau kwa vanene nĩ amũika. Na o ĩngĩ, nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa kĩ-mĩvae, nĩwe wĩna kula mbingĩ sya aũme na amwaitũ. Ateti aa elĩ matwaĩĩsye ũteti wa mbanda na kũkaa. Raila ũmũnthĩ ayĩlĩlĩka Nyeri, nake Ruto kũya Isiolo. Onthe maendee kwĩvĩta nĩmo mena vinya kwoselela ũsumbĩ kuma mokonĩ ma President Uhuru Kenyatta. Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Tukimaliza haya, Kenya itainuka. Tumewashinda na mpango. Manifesto yetu inashinda yao. Tumewashinda na kila kitu. Sasa wamebaki tu na mambo mawili. Wanatengeneza opinion poll ya ukora, wanasema sijui nani ako mbele, sijui nani ako mbele. Sisi tunawaambia, wacheni opinion poll ya ukora. Kura ni tarehe 9 mwezi wa 8, hawa wananchi wataamua. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyanĩtawa Benjamin Mwaka. Mũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, William Ruto, nĩ watongoesya ateti ma ngwatanĩo ĩsu kũtwaĩsya kampeini ngalĩko sya Isiolo, vala nake ndongoi ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, aitwaĩsya kampeini ya mĩthenya ĩtatũ ĩlembetanĩ ya Mount Kenya kũmathuthya ene nthĩ ma kĩĩmanĩ mamũkũnĩe kura ũsakwaninĩ mũnene ũkĩte. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Harambee! Aineena kavindanĩ kala watongoesya Kenya Kwanza kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ya Isiolo, Ruto nĩwaendee kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kwambata kwa syĩndũ ta mũtu na vatalaisa, aiweta kana moosa ũtongoi makaĩkĩĩthya nĩmatheesya mwene nthĩ ngalama ya mĩkalĩle. Vile tumeandika mambo ya state capture na conflict of interest, hiyo tuna deal nayo because that is chronic corruption that is eating away our country. Azimio has no agenda to fight corruption. It is clear they are condoning corruption in their ranks. The people who stole from sick people in KEMSA are people in Azimio. The people who have stolen money, billions, from our counties are people in Azimio. So if you want to give us a lecture about corruption, go and tell the birds. Kavindanĩ kau Ruto nĩwoonekana aineenea maũndũ ma BBI, vala waweta ona ĩtina wa kwĩtha mamĩvalũkilye, mũvango mũnene wa avĩngani moo nĩ kũmĩtũnga ĩngĩ. Moosa ũtongoi menda ene nthĩ kwĩtha me metho. Huyo mzee wa kitendawili alisema kupitia BBI lazima Isiolo wapunguziwe pesa. Kwani mulifanya makosa gani? Iko makosa mulifanyia Uhuru Kenyatta? Si mulimpigia kura? Iko makosa mulifanyia Raila? Si mulimpigia 207? Nyinyi mnajua, huyu mtu wa kitendawili nilisaidia yeye 207. Uhuru Kenyatta nimesaidia yeye 2013, nimesaidia yeye 2017. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Saa hii ati hawataki kunisaidia ati kwa sababu baba yangu hajulikani. Sasa mi nauliza hawa, kwani baba yangu ndiye anasimama ama ni mimi ndio nasimama? Nĩwaleana na nzeke sya kwĩtha vena mũvango wa kũya kula kwĩsĩla deep state, aiweta vai kĩndũ kĩtawa deep state, ĩndĩ nĩ mwene nthĩ kũamũa. Si mnajua mimi sina shida na mtu. Si nilisaidia huyu mtu ya kitendawili mpaka akakuwa prime minister. Si nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais. Si mnasikia hata mimi alikuwa karibu atoroke, nikamlazimisha. Ama hamjasikia hiyo story? Ama hamjasikia hiyo story? Kavindanĩ kau, avĩngani moo Raila Odinga na Martha Karua nĩmatongoesye ũteti wa Azimio kũya ngalĩko sya Nyeri. Bei ya jua imepanda juu kabisa, wananchi wanaumia, sio? Bei ya unga iko juu, bei ya unga iko juu, bei ya mafuta iko juu, sio? Bei ya sukari iko juu, sio? Tutateremsha mara moja. Ndani ya siku 100 tukianza, bei hiyo itarudi chini. Karua nĩwaendee ũtũla mũtĩ mũnini ũũ wa President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta kũendeea kũvũthya mũnene wake kĩla mũthenya. Ile kampeni imekuwa Kenya na ni mpira unachezwa na timu moja, ni kampeni ya chuki. Hiyo haiwezekani. Na mimi sisemi usikosoe yule mnafanya kazi na yeye. Mkosoe ndani ya nyumba, mkitoka nje, mtupatie matokeo na makubaliano. Martha Karua mimi nimemwangalia. Hata mimi nilikuwa nataka kuwa deputy president. Walitangaza, nika apply. Lakini nilivyoona tu Martha ameapply, nikajua nĩ kwathũkire mũno. Nĩwaweta kana malika ũtongoinĩ vai mũlũsani o na ũmwe ũkatilwa ĩtina mbaka mali ya mwene nthĩ ĩvikĩe na ũtũngwa. Ukiangalia wapinzani wetu wamekuwa kwa serikali kama sisi, lakini hakuna sifa hata kidogo wamepata. Ni kila mahali wanapitia, wananchi wanalalamika mali yao imefanya nini? Imepotea. Na tutafute kura kwa amani bila vitisho. Wao wametoa vitisho. Sisi hatutawatolea vitisho. Nawahakikishia, tutachunga haki zao vile tutachunga haki zenu. Tutapambana, tukipambana na ufisadi, mtu asilie kusema ni yeye. Hakuna mama amebatiza mtoto ufisadi. Nake Raila Odinga nĩwathaĩkalya ma Nyeri kana ketha akasinda ũsakũani mũnene ũkĩte, akaseũvya sivitalĩ mũnene wa Nyeri na kũũtw'ĩkĩthya Kibaki Hospital ta nzĩa ĩmwe ya kũmũlilikana mũtũtia mũsumbĩ ũthyũmũe wĩa Mwai Kibaki. Tutazidisha pesa ambayo inakuja hapa mashinani. Pandisha kutoka asilimia 15 hadi 35. 35% itakuja hapa hapa chini. Barabara hapa mtaona kama inakuwa ni nywe, nywe, nyoka nyeusi. Hiyo ndio kazi mimi najua sana hiyo. Kazi ya barabara. Joseph Kitheka, Vilingi wa Maũvoo. Komitii ya majaji atatũ na ala mekwĩthukĩĩsya ĩkoani ya Mike Mbuvi Sonko ya kũleana na ũtw'ĩo wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC kũmũsiĩĩa kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Mombasa yĩkwatiwe kũendeea na syĩkalo syoo kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, mũthenya wa kelĩ, kotinĩ mũnene wa Mombasa. Kwĩanana na Jaji Ann Ogincho, Mike Mbuvi Sonko nĩweetĩkĩlw'a kũnengane ũkũsĩ mbeange na ũla ũũkonia ĩkoani yĩĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, na vala kwĩsĩla mokili make mekwĩkwatĩwa kũnengane ũkũsĩ mbeange na ĩkoani kũendeea kwĩthukĩĩw'a nginya mũthenyanĩ wa Wakana na Wakatano, ũtw'o ũivikĩĩa na kumw'a. Angelina Mose nũkũtũelesya. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kotinĩ wa Mombasa, Judge Ann Ong'injo nĩwavikĩie kũleana na andũ elĩ na ala manakũlĩtye mavikĩĩe ũkonw'a na ĩkoani ya Mike Mbuvi Sonko, maleana nake kwĩtĩkĩlw'a kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Mombasa. So it is in the light of the foregoing that we've come to the conclusion that the application by the second and third proposed interested parties has no merit, and we have accordingly dismissed it, but with no order as to costs. Koti nĩyaleana na asu elĩ na ala nĩ Mukidi Jwenge na Anderson Warui, na vala koti yaleana na mboya yoo ya kĩla makũweta kana mayĩ na w'o mwĩanu wa kũthuthya koti kũmetĩkĩlya kũkonw'a na ĩkoani yĩĩ. The following elements were singled out for compliance by proposed interested parties, and we quote paragraph 37 of that decision. From the foregoing legal provisions and from the case law, the following elements emerge as applicable where a party seeks to be enjoined in proceedings as an interested party. One must move the court by way of a formal application. Enjoinment is not as of right, but is at the discretion of the court. Hence, sufficient grounds must be laid before the court on the basis of the following elements. One, the personal interest or stake that the party has in the matter must be set out in the application. The interest must be clearly identifiable and must be proximate enough to stand apart from anything that is merely peripheral. O na ũu wĩ vo, nĩmaweta kana mũsili mũnene wa makoani nĩwe ũtonya ũkũnwa na ĩkoani ta yĩĩ, nĩkwĩthĩwa e na ũtonyi wa kũnengane mĩao ĩla yaĩlĩte. Let's have silence in the meantime. O na ũu wĩ vo, majaji aa me atatũ nĩmamũnenga Mike Mbuvi Sonko mwanya wa kũnengane ũkũsĩ mbeange kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, na vala kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kwĩsĩla kwĩ mawakili make manakũlisye koti ĩvikĩe kũmanenga mwanya ũsu, na ila nĩ visa ila syĩ na ũkũsĩ wa kũleana na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kũmũsiĩĩa Sonko kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, koti ũũ nũkwĩkwatĩw'a kũendeea na syĩkalo sya kwĩthukĩĩsw'a kwa ĩkoani yĩĩ nginya mũthenyanĩ wa kana, na vala Wakatano matukũ 8, koti ũũ kwĩsĩla kwĩ majaji asu atatũ, na ala nĩ vamwe na Anne Ong'injo, Stephen Githinji na Olga Sewe, makavikĩĩa kumya ũtũo woo kũatĩanĩa na ĩkoani yĩĩ. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ũla waĩ ngavana wa mbee wa kaunti ya Kitui na ĩngĩ mũkiti wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui na kyama kya Wiper, Doctor Julius Malombe, nĩwavũthĩĩsya vanene ngwatanĩo ya ngavana wa oyu Charity Ngilu na mũvinzani wake wa kyama kya Jubilee, David Musila, kwa kĩla waweta kana aa elĩ mena ngwatanĩo ya kwenda kũmina kaunti ya Kitui ĩtina wa ngavana wa oyu Charity Ngilu kwoneka ayenda kũsukumĩĩa David Musila anyuvwe tawe ngavana wa kaunti ya Kitui, vala Malombe waweta kana Ngilu ndaneeĩanĩsya mawatho make kwa ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, na ngwatanĩo yoo nĩyaĩle kũlewa nĩ ene nthĩ ma kaunti ĩsu ya Kitui. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Atiĩlilwe nĩ Charity Kaluki wa Ngilu. Mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe nĩwavũthĩĩsya ngwatanĩo ya mũvingani wake wa kyama kya Jubilee, David Musila, na ngavana wa oyu Charity Ngilu, kwa kĩla Malombe waweta kana ngwatanĩo ya ngavana Ngilu na David Musila ndĩna kĩeleelo kya kũtethya mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui. Malombe nĩwaweta kana Ngilu ndaneeanĩsya mawatho make kũla kwĩ mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui na kũsukumĩa David Musila kũla kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui no kana kũmũnyuva ta ngavana ndwaĩlĩte. Myaka 5 yathela vate ũndũ ũtonya kwonanw'a, na nĩmalea ngwatano ĩla ĩkwĩwa ya Musila na ya Kaluki. Kaluki etw'ĩka nũkwenda ũsapoti Musila. We nũnanangie, na mũndũ ũnanangie akyasya nũkũsapoti mũndũ, nake mũndũ ũsu akyasya ũla ũnanangie nũkwenda asapotiwe nĩwe, ĩmaanisya menda kũka kũkwamĩsya kaunti yitũ na andũ maitũ wĩse kwĩthĩa meno na maendeeo. Malombe aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ndambũka syake sya kwĩkũnĩa maleve Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwamakũlya ene nthĩ na mũno mbaĩ ya Mũkamba kũkwata mbau mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga, vala waweta kana mbaĩ ya Mũkamba ĩkatethekea silikalĩnĩ ya Raila Odinga ethĩa akanyuvwa ta mũsumbĩ matukũ 9 mwei wa 8. Na nĩtweetĩkĩlana na kauli moja, kĩvĩla kya president kĩu kĩkakũnĩwa Raila Amolo Odinga. Mwana witũ Stephen Kalonzo Musyoka nĩwetw'ĩka Chief Cabinet Secretary, kĩla nũndũ ũmwe na Prime Minister, na tũkoona motethyo mengĩ kũvĩtĩla ũtongoi wa Raila wa ũkwatany'a andũ, wa kũtetheesya yuthi na kũseũvya kũndũ kwingĩ kũla kũkwenda kũseũvw'a kĩmaendeeo kũte kũmwe kũvagũlĩwa. Malombe nĩwakũnĩa maleve kũnyuva kwa atongoi ala me kyamanĩ kĩmwe na mũno kyama kya Wiper, kana ĩla amwe mamĩvatisĩte ta suti ayenda ene nthĩ kũnyuva atongoi kuma kyamanĩ kĩmwe. Kwoou Raila Amolo Odinga kĩvĩla kya president, Julius Makau Malombe kĩvĩla kya ngavana, Edith Nyenze kĩvĩla kya MP wa Kitui West, na ala angĩ twaasya twĩĩka ũndũ kũũya kũngĩ mekaa, nomination yathela, kyama kĩla kyaĩlĩte kũkwatwa kw'oko na kũũ andũ measya nĩ Wiper, kyama kya Mũkamba nĩkyo mokwataa ivĩla syonthe, nĩ kana Kalonzo tũmũnenge vinya na wasya wa kũneena e mesa ĩla nene. Malombe nĩwathingĩlĩla kũendeesya ũthũkũmi wa kaunti ya Kitui mbee ethĩwa akanyuvwa ta ngavana matukũ 9 mwei wa 8, kwa kĩla waweta kana kaunti ĩĩ nĩtiĩtwe ĩtina mũno kĩmaendeeo. Raila na nũnaisye akosa Kaluki athi Ilovi, nake Musila nĩwĩw'e na andũ ma Kitui, avai wĩ mũkũũ mũno, avai nũkwaany'a Kitui na nũkwasya ũkathũkũma andũ amwe na kũneena nesa ndũtonya ũthũkũmi, na ekana na andũ ma Kitui mathũkũmwe nĩ kyũma. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mwaitũ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Ruth Mwende Ndambũki kuma ũtũinĩ wa Kawĩthei Kangundo nĩwakũlya ũtethyo wa kũiitĩthya mwana wake Beatrice Kavindu, ũla oyu ũendeeete kwĩsĩla ĩvinda yũmũ atatonya kũũngama e weka na metho make namo kwasya vinya na kũeka kwona. Beatrice nĩ mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya Form 4 sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mũlĩngana, na yu nĩ ũũngamĩtye masomo make ĩvinda ya mũtiani, nayo yĩendee na ũmũkũnũĩa metho, na nyinya wake ete na ilovia sya ũmũtetheesya kũkwata ũiiti, na ĩngĩ nde wĩanĩ ũmũnenga kĩmanza kya kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ wĩkumbĩlĩte mwana wake. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Kĩla mũndũ ethĩawa na wendi wa kwĩanĩsya ndoto syake ĩtina wa kĩsomo kana nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake. Ĩndĩ yu Beatrice Kavindu aendee na ũsaanĩw'a ĩtina wa masomo make kũũngamĩla katĩ, aendee na ũkũlya ĩsa kũveka ata. e na ũwau ũla ũmũkwatie ũtanamba kũmũelea, na metho make matavikĩe na kwona, na ĩngĩ nake we mwene atavikĩe kũtembea e weka. Ũwau wakwa wambĩĩie o moko na maaũ kwandaa o mana, tauma mid ndĩ sukulu. Namũka mũthenya ũmwe neethĩla kw'oko kwandie na maaũ. Sivitalĩ tĩitathimwa ũwau wakosekana. Tandĩkĩwa ndawa, naĩ mũkunĩke, emondethya, taika ngundo, nathimwa nanengwa ĩngĩ, emondethya. Kwĩanana na inyia wake, Ruth Mwende, no ta ĩvinda ta myei ĩlĩ yavĩta yu, na vai ndawa o na ĩmwe manesa ũkwata kũmũitĩthya mwĩĩtu wake, na yu maendee na ũthĩna na mũtwe kũkũlya andũ ma ngoo ĩũlũ kũvikĩa na ũmatetheesya, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana nĩwavikĩa na ũkwata ũiiti na kũendeesya na masomo make ala kwa yu maũngamĩte. Mwana wakwa eewie naĩ kuma matukũ 27 mwei wa katano. Ambĩĩie athĩnaa moko kũandaa na moko na maaũ, na metho kwona andũ elĩ malelũ. Na nĩnĩmũiitĩtye mũno, ngathimĩwa mwana nga ũwau ũka, akaumya ũkyoo na maumao na nthakame. Anaĩ sukulu Mũlingana Secondary, form 4. Kuma manewa mindi ndaasyoka sukulu. Thĩna wake wambĩĩie o mauma mindi. Yani ũkĩte aikwa na ndaendaa sukulu, na nenda ũtethyo. Maũndũ ma kĩũkwati namo mavikĩe no mavinyĩĩa na mate na ũtonyi wa kũthooa ndawa kana kũvikĩa no mũnenge ũiiti. Atũi na andũ ma mũkonyo woo namo nĩmaendee na ũkũlya avikĩe na ũnewe ũtethyo. Maũndũ yu mavikĩe no maitavĩa, namo mate na mbee kana ĩtina kũkwata ũiiti wa mwĩĩtu woo. Na ĩla nookie vaa nyie noonie ve na thĩna. Nasya, "Kana kaĩ, kana kaĩ." Twakũnie inya simũ, ooka. Twakwata kana twatwaa sivitalĩ. Ĩla kathimiwe, kathi kaitwa sivitalĩ, kekiw'e ĩngĩ kũu kilinikinĩ Kangundo taoni, kanengwe ndawa. Ndawa ila kanengiwe, kanengiwe Brufen, ndawa sya kyalya, nĩw'o twoonie. Aiee, twasembany'a na atongoi. Twapasisiwa o vanini no mũtongoi ũmwe, ona nĩ ndugu yangu katika ndini ya Uislamu. Aendeea na ũtũtetheesya, yu no ũtũtetheesye, na yu mbee waku ithyĩ tũi na kya kwĩka. Nũndũ nyie o nakwa ndithũkũmaa, ndindaa o vaa mũsyĩ, nditonya ũtetheesya kamwĩsũkũũa. Tiw'o twonie ũtũtambũũkĩe ũla ũtonya ũtũtethya wĩ o vakuvĩ nĩ kana kana kakwate ũiiti, nũndũ ve na tei. Vilingi wa maũvoo kuma Kawethei Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngewa ĩsu ya Boni Mũtĩsya ĩtũnengae ĩvuso twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete. Vilingi wa maũvoo. Matukũ matiwa motala tũvike ũnyuvaninĩ. We nĩwĩtĩte mũtwe waku nzama na kũkunĩkĩla siasa ii kwa ũliku? Kũvikĩĩa yu nũtambũĩte mũtongoi ethaa ailyĩ ata? Ũkw'a kĩla mũndũ yu nĩ mũseo, na ndeto ila meũtũmĩa oyu isamaa ta ngange matũnĩ ma mwene nthĩ, ĩndĩ vaya ĩlevenĩ nĩvo mũndũ ũkaketha kĩla wavandie. Let the people decide. Yaani, thiĩ Kalonzo na ethĩwa tũkitie kwa JY Mbiti na ndimũtia, Mbiti na mũthama mbee. Tiari, asyai tiari. Nĩmũkwanĩlw'a kwasya na walĩku. Watu wa Machakos mumeibiwa pesa, zimepelekwa Dubai, na mũtũa ũkasya, Kalonzo athi kwa Raila, ethiĩ weka. Ninye nĩ weka kaĩ Kavalũkũ endie weka. Kama wanaweza kuwa watapeli kwa viongozi, na je, kwa wananchi? Nikaongea na Kalonzo Musyoka, nikamwambia hii nyumba iko na kasoro. Kalonzo akaniambia, "Hapana, hapa niko sawa." Tuko pamoja sasa. Nionyeshe wale watapigia baba kura. Kalonzo, sisi hatuna shida. Tulikuwa tunataka tuje pamoja zote. Ti mathokonĩ, tea itho, kũtũ kwĩ mbĩtya, o tũitala matukũ, no twamba kwĩtha na kĩkalo kĩ mwanya ĩũlũ wa ũnyuvani ũũ ũkĩte. Tunaleta maji karibu na pale watu wanaishi. Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kĩkalo kya Ũsakũani 2022. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩla Wakana kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ, aikũetee kĩlungu kya Ũsakũani 2022 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Bishop Lazarus Musyoka wa kanisa wa ATG Masakũ nũkũũthokya nthĩnĩ wa kyathĩ kĩnene kya kũnewa kĩanda kya kũtw'ĩka mũsyaĩĩsya wa kanisa. Nĩ kyathĩ kĩla kĩkethĩwa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, mũsyĩnĩ wa Masakũ, matukũ 9 mweinĩ wa 7 mwakanĩ 2022, Wathanthatũ ũũ twathi. Nĩ ũthaithi ũla ũkatongoew'a nĩ mũthũkũmi wa Ngai, Apostle Musili, na mũtavany'a ũla ũkakwĩthya na ũvoo mũtheu nĩ Bishop Jonah Obonyo wa kanisa wa Cathedral of Praise International. O nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu, athũkũmi angĩ 10 nĩmaketĩkĩw'a mauta na kũtw'ĩka ma reverend na mapasta angĩ atatũ. Kyathĩ kĩu ũkaetewa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa kameme kaku ka mavisa ka Mũtongoi TV kwambĩĩa saa 7:30 sya ĩa wĩoo. Inyw'onthe mwĩ athokye. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wimbo ũsembete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Ye, ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvokavoka ĩso mbesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyetie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũnalikile kya malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii. Ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ. Polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kalonze simũ waku nyie ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku. Tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Mũsyaĩĩsya nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye ĩmwe. Mũvĩa wa kĩnandũ wa Kenya nĩwatũlwa mũtĩ kwa kwĩthĩwa wĩthĩĩtwe ũikua ĩvinda ĩasa mũno kũĩva maovisaa ma silikalĩ ala mathyũmũĩa wĩa ndĩvi syoo sya pension. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na mwene kĩvĩla wa nzama nene ya National Association of Older Persons Kenya, Daniel Mutua, aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa kũthyũmũĩa wĩa kwa mwalimũ ũmwe ũla ũtwĩe e mwalimũ kwa kĩlungu kya myaka 37 wĩ ũtũinĩ wa Matithinĩ wadinĩ ya Tũlĩmanĩ Ũkamba wa Mbooni. Mutua aweta kana athũkũmi aingĩ ma silikalĩ ala mathyũmũĩa wĩa methĩĩtwe mayĩmanyamaĩka mũno kũatĩanĩa kana kũatĩĩa ndĩvi syoo mateũkwata. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Wĩthaa nĩ ũtanu yĩla mũthũkũmi wa silikalĩ wokotiĩa wĩa, ethe e mwalimũ, kivũ, kana o mũthũkũmi ũngĩ nthĩnĩ wa itengo syĩ kĩvathũkany'o. Aingĩ nĩmekĩaa syathĩ sya retirement kũtanĩa myaka yoo ĩla manathũkũmĩte mbosi woo mũnene, na ũla nĩ silikalĩ. Ĩndĩ ũtanu ũũ nũkenũkaa na ũkathela na kũtw'ĩka kĩũyũ kĩla kyumanawa na savalĩ mbingĩ sya kũthi kũatĩĩa mautĩĩo ma mbesa syoo sya kũthyũmũĩa wĩa ila wendeew'a mũno syĩsĩkanĩe ta retire kana pension. Kũthyũũka maovisinĩ ma inandũ ma silikalĩ o vamwe na kũkua ĩvinda yĩasa mũthũkũmi ayĩsa ũkwata ndĩvi ĩno nĩ kĩndũ kĩmwe kĩetae mesilya na kũkw'a ngoo kwa ala mathyũmũĩa wĩa. Daniel Mũtwĩw'a nĩ mwene kĩvĩla wa nzama nene ya ala matiĩa mawĩa, kana wendeew'a National Association of Older Person, nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mwalimũ wa sukulu wa mũsingi ũla ũnatiĩe wĩa kwa ĩsyĩtwa Mrs Mwalyo kuma ward ya Tũlĩmanĩ vaa Ũkambanĩ wa Mbooni, nũkumya wĩto kwa mũvĩa wa kĩnandũ kũsisya ũndũ ũtonya kũolangĩla ala mathyũmũĩa mawĩa mathĩna ma mũthemba ũũ. My advice to the pension people in Treasury is that those files are not a new source of income. They should be taken care of very fast, administered, and pension be given to the senior citizens who have retired, because that has been a big problem. You have to bribe. Imagine we ũla ũthũkũmĩte myaka 37, na ve mũndũ ũla ũandĩkiwe Uwezo, wĩa waku nĩ kwambĩĩa savalĩ kuma vaa kũi Treasury, ũikuongana nĩ kenda ũandĩkĩwe kĩla kyaku. Ũu nĩ ũw'o. O ta ũu nĩwaumbũlaa kana ta nzama ĩla ĩteteaa mavata ma ala mathyũmũĩa mawĩa, nĩmaendeeye kũsukumĩa kambuni sya insurance ieke ũmavetangĩa athũkũmi aa mũvango wa insurance yĩla matiĩa wĩa. I know our retired mom was being taken care of by the TSC, the insurance, but immediately you retire, that benefit goes away. We have fought very hard to make sure that those companies who have enjoyed your contributions and they drop you like a hot potato when you retire, that discrimination should not be there. Nĩ ũndũ ũla ũkathĩnĩkĩwa ũtonya kwaĩlangya ũima wa mwĩĩ kwa athũkũmi aa, nũndũ ngusanĩsyo sya kũmantha ndĩvi na kũselewa kwayo nĩkũtumaa aingĩ maikwata mesilya, ũndũ ũla ti mũseo kwĩanana na ũkunĩkĩli wa ũima wa mwĩĩ kwa andũ ala makũaa na mavĩndũa maisha ma kĩũthũkũmi na kĩmĩkalĩle. Vilingi wa maũvoo kuma vaa wodi ya Tũlĩmanĩ, Mbooni, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Mwĩĩ wa mwanake wa ũkũũ wa katĩkatĩ nĩweethĩwa ũtee wa lelũ sokonĩ wa Kihara, sub-location ya Mĩsewani, Kyangwĩthya ya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ mũnini wa kivu wa sub-location ya Mĩsewani, Dominic James Katumo, na vala aweta kana livoti ĩĩ amĩkwata kuma kũla kwĩ ene nthĩ ĩtina wa kũtuluma mwĩĩ wa mwanake ũsu ũvalũkĩte ũtee wa lelũ. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mũndũũme wĩ na ũkũũ wa katĩkatĩ nĩweethĩwa atiwe nĩ thayũ wake ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ sokonĩ wa Kihara, ũla wĩ Mĩsewani location, Kyangwĩthya umĩlonĩ wa sua Kitui kya katĩ, vaa kauntinĩ ya Kitui. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'e nĩ mũnini wa kivu wa sub-location ya Mĩsewani kwa ĩsyĩtwa James Katumo, ũla waumya ũkany'o mũvyũ kũla kwĩ ene nthĩ ĩvindanĩ ĩĩ ya mũnyao wa nzaa ũendee na kwĩkinyĩa mũno kwĩvathana na ũthengi ĩla mataĩte. Kwa masyĩtwa nĩtawa Dominic James Katumo, Assistant Chief wa Mĩsewani. Twĩ mũthenya wa ũmũnthĩ, mwendo wa saa 3, nĩndakũnĩwa nĩ residents sya vano Mĩsewani, na syambĩa nĩsikisye mwanake ũmwe vandũ ũkomangaa katika corridor e mũkw'ũ, na nĩnasemba vo na navoka, na navoka neethĩa kwa kweli nakonfirm kana mwana ũsu nĩ mũkw'ũ, na nakũnĩa OCS nĩ kenda oke kwĩsĩa mwĩĩ ũsu nĩ kenda mende na kwĩka uchunguzi zaidi. Mwanake ũũ na ũla ũkũwetwa kwĩthĩa akũthengaa kĩlavu kĩmwe kĩ sokonĩ ũũ wa Kihara, ethĩwa avalũkĩte vakuvĩ na lelũ sokonĩ ũsu kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, kwĩanana na livoti ĩla yavikwa kwa mũnini wa kivu. Ĩndĩ nduru syasya kũũ nza ata mwana ũsu ĩyo anatindie anyw'ĩte neso, na nĩngũkũnengane tahadhari mũno kwa imwana sitũ ila syĩ mũtaanĩ. Ethĩwa mwanake ũsu atonya kwĩthĩwa aneetiwe nĩ ũkĩ, o nenyu mwĩkani, nũndũ syĩndũ isu ti nzeo, nĩsikũmũmina, nũndũ sikamũmina nũndũ mwĩĩte kwĩ na nzaa, nenyu no mũkwenda kũnyw'a, kwoou mwambe kũvũna mbee, nĩ kenda mwĩsoma nũndũ mũkundanga nzovi. Kwĩanana na amwe ma ene nthĩ na ala matanaenda kwoswa visa syoo kũkonya kĩko kĩĩ, nĩmaweta kana mwanake ũũ kwĩ wa kwambĩlĩlya nĩmanamwonete aitambũka sokonĩ ũsu. Sawa. Sawa. Pole pole tu. Pole pole. Mwĩĩ wa mũtũtia nĩwooswa nĩ maofisa ma volisi na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Kitui, vala ũkunĩkĩli kũkonya umo wa kĩkw'ũ kyake wambĩĩswe kũtwaĩw'a. Mbona mnapatia watoto pombe mbaya? Sasa nilikuwa nakunywa kwa hii club. Nimesikia history ingine. Oh, kuna ingine? Eh? Nimesikia history ingine, watu wanakunywa hapa pombe, wanakorogewa, wanakorogewa glucose. What is this? Hii ni nini? Nĩ kĩko kya kũmakya na kũseng'ya kwa ekali ma soko wa Kĩara ũla wĩ wodinĩ ya Kyangwithya ũmĩlonĩ wa sua ĩtina wa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kwamũkĩa na livoti sya kũtiwa thayũ kwa mwanake wa ũkũũ wa katĩkatĩ kwa itumi itakũeleeka. Mũnini wa Kivu wa Mĩsewanĩ akyumya ũkany'o vyũ kwa amũika ĩvindanĩ ya ũteti kwĩthĩa me ngũnũ no kana kwĩsũvĩana na syĩko ta ithi. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa Kĩara ũla wĩ wodinĩ ya Kyangwithya ũmĩlonĩ wa sua va kauntinĩ ya Kitui. Nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo yĩtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendany'a naitũ kũmanyĩthya maũvoo ala twĩ tũnakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo me aandĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda kwa kũtwalĩla kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkwendea kĩwĩo kya kwaĩla. Tũkomana ĩngĩ kĩokonĩ mwendonĩ wa saa 1 wa kĩoko, ngũnengelelye vilingi wa maũvoo na nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Ĩthĩwa na kĩwĩo kyaĩlu.